Bonjour la famille. Famille, votre maman jumeau est là. Je suis là aujourd'hui pour vous parler de comment traiter la toux. C'est-à-dire que tu as la toux et puis ça ne cesse pas. Comment traiter cette toux-là à base d'une feuille qu'on appelle bonjour, bonsoir. C'est ça que nous on appelle ça. Vous voyez la feuille là. Nous on appelle ça bonjour, bonsoir. C'est une fleur. Ok, on appelle ça bonjour, bonsoir. Maintenant, comment traiter la toux à base de ça? Famille, si vous voyez que quelqu'un a la toux, sans cesse chercher les feuilles bonjour, bonsoir là beaucoup et rincez ça légèrement. Dès que vous finissez de rincer ça, mettez ça dans votre marmite dans laquelle vous préparez les tisanes. Mettez ça dedans. Ça ne doit plus rester par terre. Et puis mettez de l'eau là-dessus. Mettez ça sur le feu et préparez ça comme tisane bien. On veut boire la tisane. Dès que la tisane est prête, enlevez ça sur le feu et mettez ça sur un bol et mettez ça encore sur une chaise ou sur un tabouret. Ça ne reste pas par terre. Et famille de grâce, je vous dis toujours que n'importe quelle tisane qu'on prépare, ça ne doit pas se renverser dans le feu. Donc, au moment où vous préparez la tisane, vous allez faire tout possible pour que ça ne doit pas se renverser dans le feu. OK? Donc, je disais que dès que la tisane est prête, vous enlevez ça sur le feu, mettez ça sur un bol et mettez ça encore sur une table. Et puis, si c'est un peu tiède, commencez par boire un grand verre de bière matin, un grand verre de bière le soir. Buvez ça comme ça durant 7 jours. Mais si vous constatez que la tisane ne change plus de couleur, vous pouvez jeter et préparer, préparer encore autre et boire. Mais on doit boire ça durant 7 jours. Un grand verre matin, un grand verre le soir. Mais si vous prenez la tisane dans le verre, dans le grand verre, vous allez mettre dans la tisane, là, vous allez mettre beurre de karité. Vous voyez? Vous voyez beurre de karité ici? J'espère que vous voyez ça. Hein? C'est beurre de karité ça. Vous allez mettre juste un peu beurre de karité dans le verre, dans la tisane là, et ça va se dissoudre un peu, vous allez boire. Matin, vous allez faire encore ça là, le soir aussi. Toujours, on met beurre de karité dedans, avant de boire, juste un peu. Famille, je suis à la fin. En ce qui concerne beurre de karité là, je livre ça un peu partout, hein. Beurre de karité là, je livre ça un peu partout. Pour ceux qui sont dans le besoin de beurre de karité, vous pouvez passer votre commande, rentrer en contact avec moi et passer votre commande de beurre de karité là. Et pour les fleurs bonjour, bonsoir là, si vous ne trouvez pas là, vous êtes là-bas, vous pouvez rentrer en contact avec moi. Je vous envoie les fleurs bonjour, bonsoir là. Famille, je suis à la fin. Et pour ceux qui veulent me contacter par hasard, mon numéro de WhatsApp, c'est le 00229 99 55 57 02. Famille, je suis à la fin. Et n'oubliez surtout pas de partager mes vidéos. Partagez massivement mes vidéos pour aider d'autres personnes. Il y en a qui sont dans le besoin. Famille, je suis à la fin. Likez, partagez. Je vous aime. Je vous adore. On se dit bye. Bisous.